insultam ĉiuj jen vu die vi dio kaj hodiaŭ mi volas fari filmon pri kiel fari ion ajn interesa ĉar fakte unu el miaj spektantoj de mia plej lasta filmeto sendis al mi privatan mesaĝon kaj diris nu ivu die mi ŝatus fari videoblogon sed mia vivo ne estas sufiĉe interesa mi ne volas enuigi miajn spektantojn do mi volas nun montri al vi kiel fari ion interesa kaj mi faros ĝin per roko. Jes, vi aŭdis tion ĝuste, mi uzos rokon. Do, komencu! Kia bela tago! La pejzaĝo estas mirinda ĉi tie en Tasmanio. Sed hodiaŭ mi ne volas montri al vi la pejzaĝon. Nu fakte, mi volas montri al vi apartan rokon en mia tereno. Sur mia tereno. Kaj ĝi estas la plej bela roko iam ajn, sed ĉi tiu roko ne estas via simpla, kutima, ĉiutaga roko, kiun vi trovas en iu ajn tereno. Ne, ĝi fakte estas la plej bela roko, kaj vi povas fari per ĝi multe da aferoj. Do ekzemple, ĝi havas belan makulon ĉi tie. Mi nomas ĉi tiun makulon la belmakulo, ĉar ĝi reprezentas por ĉi tiu roko, kio estas bele enterne de la roko mem. Kaj ankaŭ estas kelkaj aliaj makuloj, la suba parto de la roko estas malpura, tio kutime okazas al rokoj. Kaj mi simple volas diri, ke ĉiu roko mem havas propran rakonton. Kiam vi vere rigardas rokon, ne ekzemple kiam mi simple pretpasis tra la arbado, sed kiam vi sidas kun la roko enmane, vi povas vidi la rakonton de la roko mem. Do ekzemple, ĉi tiu roko estas tre glata, sed havas kelkajn malgrandajn montetojn ĉi tie kaj ĉi tie, sed ĝi ankoraŭ estas tre glata, kaj tio verŝajne okazis dum miliardoj, kiam ĝi simple estis en la mezo de rivero kaj la ondoj de la akvo simple fluis super ĝi tiel kaj tiel. Ve, imagu se vi estus ĉi tiu roko en tiu rivero kaj unutage hazarde vi estis elĵetita el la rivero kaj nun vi estas en la arbaro atendante vian amaton. Sed kompreneble rokoj ne havas amatojn, sed tio ne gravas, sed ĝi estas bela roko, ĉu ne? Ĝi havas helbruan aspekton, sed ve, mi tre ŝatas tuŝi ĝin. Do la historio de ĉi tiu roko estas tre aparta. Ĝi ne estas la same kiel ĉiuj aliaj rokoj, kaj kiam vi vidas la subon de la roko, vi povas vere eltrovi la kernon de ĝia historio. Ĉar ekzemple, dextere, de supre, ĝi aspektas glata, sed sube ĝi havas grandan makulon ĉi tie, kaj ĝi estas iom rompita ĉi tie. Ĉi tiu rompo eble okazis en granda batalo kontraŭ la aliaj rokoj en la arbaro. Ĝi devas defendi sian hejmon kontraŭ la nigraj rokoj. Sed estas pli. Roko ne devas ĉiam esti simple roko. Ĝi povas esti pli ol roko. Ĝi povas esti eble la plej bela roko en la tuta mondo. Kaj nun, mi volas doni al ĉi tiu roko iom da modo. Do ekzemple, mankas al ĝi okuloj. Do kion ni povas fari? Nu fakte, ni povas doni al nia roko la okulojn, kiuj ĉiam mankis al ĝi. Ho, roko, viaj okuloj, ili estas tiel belaj. Mi povas vidi vian animon de ekstere. Nun, mi donas al ĝi la pupilojn, ĉar ĉiu roko bezonas pupilojn, ĉu ne? Kaj ĉi tiu makulo, kiu enue estas simple belmakulo, ŝanĝiĝas al nazo. La plej bela nazo en la tuta mondo. Sed kompreneble, ĉiu nazo bezonas kelkajn harojn por ke ĝi aspektu pli saĝa. Ĝi estas saĝa roko. Ĝi ne estas via kutima ĉiutaga roko, sed ĝi estas saĝa roko kun granda centra okulo por vidi vian animon. Ĉi tiu roko povas doni al vi la rakonton de via estonteco. Sed kompreneble, se ĝi ne havas buŝon, ĝi ne povas rakonti al vi pri tiu estonteco. Do ĉi tiu roko bezonas grandan buŝon, plena de saĝplenaj vortoj, kompreneble, kaj lango, kiu ĉiam volas esti ekster la buŝo. Mi ne scias kiel, sed ĝi estas feliĉa roko.
kai ĝi havas grandajn dentojn ĉi tie kaj ĉi tie. Kaj jes, kaj nun nia roko estas preta por doni al la reĝo la informon pri lia estonteco. Sed mankas ankoraŭ io al ĉi tiu roko, ĉi tiu saĝa roko de la estonteco. Kaj tio estas. Ĝi bezonas vestaĵojn. Ĉiu bona roko vere bezonas vestaĵojn. Do nun ni devas vestu ĝin per Calvin Klein, ĉar nur Calvin Klein povas doni al ĉi tiu roko sufiĉe da saĝeco. Kaj nun ĝi estas la plej inteligenta roko, la plej bela roko, la plej saĝa roko en la tuta mondo. Do kiam vi diras al mi ke via vivo ne estas sufiĉe interesa por videoblogado, mi simple volas diri al vi, ke tio tute ne pravas. Se ĉi tiu roko povas havi tiel interesan vivon, povas doni al vi tiom da informo pri ĝia estinteco, ankaŭ vi povas fari la plej belan videoblogon en la tuta mondo. Do ne diru al mi, ke via vivo estas enuiga. Ĉi tiu roko povas doni multege da informo pri ĝi mem. Do, kompreneble. Vi, plena de vivo, povas doni multe pli. Do jen ĉio. Se vi ŝatas ĉi tiun edukitan filmon, ne, se vi ŝatas ĉi tiun edukan filmon, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj ankaŭ abonu la kanalon de la roko, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estas tie, vi devas esti en via ĉambro, videoblogante, ĉu ne?